Bonjour à toutes, bonjour à tous. Alors aujourd'hui, nous allons réaliser ensemble une carte pour la fête des mamans, pour la fête des mères. Voilà. Alors du coup, moi je ferai un petit clin d'œil à ma petite maman qui nous a quittés il y a déjà 4 ans. Donc voilà, ça me fera passer un petit moment avec elle et avec vous en même temps. Donc, je vais vous montrer comment je vais réaliser ma carte. Alors ici, j'ai découpé donc cette base de carte blanche qui fait 15 cm de hauteur sur 12 cm de largeur. Ensuite, j'ai découpé un deuxième morceau de carte qui fait 14 cm de hauteur sur 11 cm de largeur. Voilà. Donc ici, je vais coller déjà je vais assembler les deux cartes ensemble. Ici. Voilà. Donc voilà, j'ai assemblé mes deux morceaux de papier. Ici. Voilà. Ensuite, je vais prendre voilà, des rouleaux de washi tape. J'en ai pris deux. Donc j'en ai pris un comme ceci. Donc ce rouleau se trouvait dans une boîte de chez Action. Donc c'était un modèle d'il y a 2 ans, me semble-t-il. Oui, 2 ans, pardon, excusez-moi. Donc c'est des bouteilles de parfum. Et celui-ci, je ne me souviens plus, mais celui-là ne venait pas de chez Action. Voilà. Donc je vais décorer ma carte. Ici. Alors, le premier, c'est toujours le plus dur. Voilà, c'est bon. Donc, je vais mettre... Voilà, donc un morceau. Où est mon ciseau? Je ne sais pas. Et je vais prendre le deuxième, c'est pas grave. Alors, je vais couper donc. Donc, je vais maintenant mettre celui-ci ici. Alors, je vais essayer de bien ajuster. Alors, c'est les rebords qui sont... Voilà. Je fais ça gentiment, doucement. Ici, voilà. Comme ceci. Vais-je continuer au départ, à la base, je voulais en faire 2, mais je pense que je vais en rajouter un de plus, 2 de plus. Alors,
J'improvise un peu, hein. En fait, c'est la première fois que je fais cette petite carte, donc improvisons, hein. Après tout, c'est pas mal aussi l'improvisation. Donc, je vais y mettre, où est mon petit deck? Décidément, je ne sais plus où est mon matériel. Ah mais si, voilà. Alors, je vais y mettre ici, bonne fête des mamans. Et un verre, comme ceci. Voilà. Donc là, je vais y mettre, ici, je ne vais pas le coller comme ça. Je vais lui donner un petit effet 3D ici avec de la mousse 3D. Tout simplement. Comme ceci. On va le mettre bien haut, le plus haut possible. Voilà, ici. Et ensuite, ici, là, je vais y mettre le petit verre que je vais mettre aussi en 3D. Donc, c'est une carte simple, rapide et je trouve très efficace. Donc, ici, je vais y mettre mes bulles de champagne. Voilà, donc j'ai pris ces petites... voilà, donc moi je me sers de celle-ci pour faire les bulles de champagne. Ça fait son effet sur du papier noir en réalité. Alors... hop là. Ensuite, une petite boule ici. Une autre ici. Là. Non, pas là. Là, ici. Ensuite, on a des petites bulles. Toutes petites ici. Alors, on va essayer de mettre ici. On va décaler, on va mettre là, et celle-ci, on va la mettre ici. Voilà. Donc ici, pareil, hein, on va y mettre de la mousse 3D, bien évidemment, pour que ça fasse son petit effet. Alors, on va en mettre un ici, on va en mettre ici. Alors, il m'a l'air un peu épais, on va le couper sur les côtés. Ici. Hop là. Là, comme ça. Et là, ça devrait le faire. Alors, on va retirer la colle. Alors, vous voyez, j'ai pas des ciseaux en téflon. Si j'avais des ciseaux en téflon, le problème ne se poserait pas entre la colle et les ciseaux. Donc, je vais remédier à ça parce que à chaque fois, il faut que je mette de l'alcool pour retirer la colle sur mes ciseaux. Donc, ici, je retire mes petites pellicules pour coller mon verre de champagne. Voilà. Voilà. Alors, ici, je vais y mettre une petite fleur comme ça en résine.
Savoir laquelle, je ne sais pas. Ensuite, je vais y mettre un petit cœur ici. Toujours avec de la mousse 3D. Alors, il y a un petit truc là, je vais mettre ça ici. La petite fleur, eh bien, je vais la mettre je sais pas. Je sais pas. Je ne sais point. Je sais pas. Je la mets là? Je la mets là? Ou je la mets pas? Non, ça fait pas joli si je la mets pas. Ben, je vais la mettre là. Allez, c'est parti. On y va. Alors moi, cette colle scotch, franchement, même les comment ça s'appelle? Les fleurs en résine, c'est nickel. Nickel. Ça colle parfaitement bien. Voilà. Ah, j'aime bien. Ça change d'avoir deux choses comme ça, latérales, comme ça. Voilà. Ici. Et puis on va embellir cette jolie carte. Je ne sais pas, j'ai mis des fleurs à côté sans savoir réellement ce que je vais faire. Mais vais-je mettre une autre fleur? Ça fera peut-être trop de fleurs. Mais pour une maman, il n'y a jamais trop de fleurs. Pour une maman, il n'y a jamais trop de fleurs. Alors ça n'engage que moi. Hein. Voilà. Ça n'engage que moi. Donc, non. On va peut-être pas mettre cette fleur-là. Mais j'avais quand même envie de mettre des fleurs. Mais je trouve que les fleurs ne sont pas... Ah oui, ça c'est pas mauvais. Ouais, et ben on va la mettre, on va même la mettre comme ça. Pourquoi pas? Non, là franchement je suis indécise. Non, il faut une fleur. C'est pas possible de faire cette carte sans fleur. Ce n'est pas possible. Alors, une petite fleur. Il y a une fleur, mais j'aurais voulu une jolie fleur comme ça. En blanc, rose. Je sais pas, ça me parle ça. Hein. Alors, on va y aller. Voilà. Donc moi je vais coller ma fleur ici. Voilà. On va mettre dans le coin. Ici. Voilà. Donc pour l'instant, ça donne ça. Vous voyez? Oups, voilà. Coller ma petite fleur. Ici. Je trouve qu'elle fait son effet. Donc, je voulais mettre la petite fleur, c'est fait. Maintenant, je vais y mettre de la décoration pour finir ma petite carte. Non, je ne vais pas mettre ceci, je vais mettre ceci.
Alors, demi-perle. Alors, dans cette marque-là, les Crazy Art. Ici. Et une petite ici. Et bien, voilà. Alors, dans ces perles-là, normalement, on n'a pas besoin d'y rajouter de la colle. Ça colle plutôt bien. On va peut-être en rajouter une ici. Là. Voilà. Voici ma petite carte pour la fête des mères. Voilà, réalisée vite fait. Je trouve qu'elle est jolie. Je trouve qu'elle a un joli rendu. Donc là, j'ai mis des washi. Vous voyez, les washi tape. J'ai mis un die cut ici. Une petite fleur, une découpe avec un die. Donc ce die-ci, vous devez sûrement le connaître. Pour les gens de la métropole, c'était de chez Action. D'accord. Et donc j'y ai mis effectivement des demi-perles ici pour y faire un effet bulle de champagne. Voilà. Donc ceci dit, vous pouvez derrière donc ou y ajouter un petit mot ou faire un petit pied comme ça. Donc là, j'aurai pas trop le temps de vous le faire. Donc y mettre un pied ici pour que la carte puisse tenir comme ceci. Voilà. Alors pas comme cela parce que c'est hors champ de caméra. Donc voici ma carte. Voilà. Donc sur ce, je vais vous laisser. Je vais vous souhaiter à tous et à toutes, oui, un très bon week-end. Passez un bon samedi et je vous dis à la prochaine vidéo. Au revoir.